Цӕгат Ирыстоны мобилизацигонд цӕрджытӕ райсдзысты фӕйнӕ 30 000 сомы уӕлӕмхасӕн хуызы цы дзауматӕ бахъӕуы ӕлхӕнын, уыдонӕн. Сӕрмагонд бардзырд бафыста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ӕххуысӕй спайдагӕнӕн хъуамӕ уа ӕнцон. Ныридӕгӕн фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрадмӕ фиддон райсыны тыххӕй курдиат ӕрбарвыстой 643 адӕймаджы. Всех остальных обзвонить, понять, кто остался. Жена, многие там холостые ребята есть, жена, там мама. То есть человек, которому эта компенсация будет выплачиваться. И объяснить, какие документы нужны. Уымӕй уӕлдай мобилизацигонд цӕрджыты бинонтӕ цы уавӕры сты, уымӕ гӕсгӕ сын снысан кӕндзысты социалон паспорттӕ. Аппаратон ӕмбырды рӕстӕгмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй мобилизацийы фарстаты фӕдыл цы колл-центртӕ байгом, уыдон ныридӕгӕн райстой 2000 курдиатӕй фылдӕр. Ныхас ма цыд стадион «Спартак» арӕзтадон куыстытыл. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта, цӕмӕй куыстытӕ нысангонд фӕткӕй ма фӕиппӕрд уой. Фӕнысан кодтой эпидемиологон уавӕр дӕр. Коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц ивгъуыд къуыримӕ абаргӕйӕ 35% фӕкъаддӕр. Хӕцгӕ низӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны ныр цыппар къуыри дӕргъы.